Diyos maray na hapon tabi, sa indugabos, mga tugang, maluhod po kita para sa pagpamibi, kanorasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabuotan na tamanonan kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggipo, asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samang mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngalan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Sa giraray, Diyos maray na hapon tabi, sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan, iyong ikalumang Domingo kan Kuresma. An sa tuyang mga misa intensyones, iyo pang mga minasunod. Misa pasasalamat, dulot kan GDBS Builders and Enterprises, Black Ram Builders Incorporated, Dream Builders and Tech Development, Misa pasasalamat, dulot kan Encinarial Family, for answered prayer offered by Zara, Misa pasasalamat, dulot kan Los Suegro Family. Espesyal na kahagadan, healing and recovery of Pablito, dulot kan De La Rosa Family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag ni Narcisa, dulot ni Nenali Alcazar, All Souls, dulot kan Encinarial Family. Sa kalag ni Florentina, dulot ni Liaguno, kalag ni Leonora, dulot kan Los Suegro Family, asin para sa kalag ni Ellie Anthony, dulot kan Manly Family. Banwanin Diyos, patindog tabian gabos para sa awit sa pagpuon. Asin dumulo sa Diyos din pagkaon, sa iya magsaramba, sa Diyos sa tuyang Ama. Karatan iwanan, asin magmarapet, sa Diyos mo nabuhay, sa Diyos sa tuyang Ama. Asin dumulog sa Diyos din pagkamuon, sa iya magsaramba, sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kit Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing gasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraga. Kagurangan, maheraga. Kristo, maheraga. Kristo, maheraga. Kagurangan, maheraga. Kagurangan, maheraga. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami, na sa tabang mo kaming masikat na naglalakaw, makabot man sa pagkamot na huli kayan, an aki mong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as idagahade,
kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa liturhiya kan tataramon. Sa mahihinanyog niyato na pagbasa, isinasaysay nin kagurangnan an sa iyang mga ngangalasan, kung sain ipinapaaram niya sa iyang banwaan na siya ang nagliligtas na Diyos. Pagbasa halos sa libro ni Propeta Isaias. Kay tung panahon, ang kagurangan nagibunin sarong dalan sa dagat, sarong agihan sa dakulang katubigan. Pinanginutan niyan sarong mapangyaring hukbo, pasiring sa kapahamakan, sarong hukbo nin mga karwahe sa mga kabayo. Nagkaturumba sinda, asinda inaman nakabangon. Pinalsok sinda siring sa laad ni sarong ilawan. Alagad, nagsabi ang kagurangnan, Haray na nindo, pagrumduma ang mga pangyayari kan mga aldaw na nakaagi. Ni hurupurupon ang mga bagay na nangyari, haloy ng panahon. Magmasid ka mo, para sa bagong bagay na gigibuhon ko. Nangyayari na ini, nahihiling na nindo iningon yan. Magibo ako nin sarong dalan sa kalangtadan, asin tatawan ko kamo nin mga burabod nin tubig duman. Maski ang mga lalaw na hayop, magalang sako, ang mga lalaw na ayam sa mga ostrich, maumaw sako. Kun ang mga salog pabuluson ko na sa disyerto, tanganing tawan ng tubig ang pinili kong banwaan. Sinda ang banwaan na ginibo ko para sako, asin mag-aawit sinda sako nin mga pag-umang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Darakulang bagay, ginibos sa to kan kagurangnan, napano kita ning kagayagayahan. Darakulang bagay ginibos sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Kan ibalik nin kagurangnan ang kayamanin nin Siyon, nakabaing kita sa mga nangatorogan. Dangan, napano kita nin kaugmaan, nag-awit sa kagayagayahan. Darakulang bagay ginibos sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Dangan, nagsabi ang ibang nasyon, manungod sa to, dakulang mga bagay ang ginibos sa indanin kagurangnan. Dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to, kaya kita maugma. Darakulang bagay ginibos sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Taoy kami, giraray nin kauswagan, kagurangnan. Siring na anuran nagtataon nin tubig sa marang mga salog. Ang mga minasabuag na nagluluwa, mag-ani lugod na maugma. Darakulang bagay ginibos sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Ang mga naghihibi mantang minaluwas dara ang mga banhi na isasabuag, mabalik na nag-aawit sa kaugmahan, daraan sa indang inani. Darakulang bagay ginibos sa to kan kagurangnan, napano kita nin kagayagayahan. Sa babasahon, pinaglaladawan ni San Pablo na si Kristo ang tunay na kapangganahan, asin ini mangyayari sana kung kaya niya to na ibabaan sa tong sadiri, tanganing sa hodyan, an sa tong premyo, daing iba, kundi ang kagurangnan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Sa katotoohan, ang gabos na bagay ibinibilang kong mayo nin halaga, huli kan bagay na pinakamahalaga, an pakamidbid kay Kristo Jesus na sa kong kagurangnan. Huli sa iya, itinapo ko ang gabos na garo basura, tanganing makamtan ko si Kristo, asin makisumaro sa iya. Mayo na ako nin sa diring katanosan, an katanosan na nakukuha sa pagkuyog kan katugunan. Igwa na ako ngunyan nin katanosan na itinataw huli sa pagtubod ki Kristo, katanosan na hali sa Diyos, asin napapatugmad sa pagtubod. Dahil akong ibang minamaot kundi ang mamidbidan si Kristo, asin makamtan ang kapangyarihan kan sa iyang pagkabuhay liwat, makahiras sa iyang mga kasakitan, dangan makaarog sa iya sa pagkagadan niya, sa paglaom na ako man bubuhayon liwat. Di ko sinasabi na nakamtan ko na ini,
o na ako mayo nanin kakulangan, kundi padagos akong nagdadalagan tanganing masadirihan ko ang premyo, siring na ako nasidirihan ni Kristo Jesus. Mga tugang, ang totoo de iko iniisip na nanggana na ako, sarong bagay sana ang ginigibo ko. Linilingawan ko ang nakaagi asin hinihingu akong makamtan ang maabot. Kaya nagdadalagan ako pasiring sa katapusan, tanganing makamtan ko ang premyo kan pag-apod sa ko nin Diyos, pasiring sa buhay na mayong katapusan, duman sa langit, sa paagi ni Kristo Jesus. Ang tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam laudamus Domine. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo susuk ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpuli ang lambang saro, alagad si Jesus nagduman sa bukid din mga oliba. Pagkaagang amay nagbalik si Jesus sa templo, pinagtiripunan siya kan mga tao, nagtukaw siya sa katinukduan ninda. Dangan may dinaras sa iya ang mga paratukdo kan katugunan, asinan mga Fariseo na sarong babayi, na nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Pinatindog ninda ang babayi sa tahaw, dangan sinabihan si Jesus, Maestro, ang babaying ini nadakop na nakikidurog sa bakong agom. Susog sa katugunan ni Moises, dapat gapuon, sagod na magadan ang mga arog sa iya. Ano ang masasabi mo? Hinapot din da ini sa pagbalo sa iya, tangani igwasin da nin ikasumbong tumang sa iya. Nagduko si Jesus sa kadagsurat sa daga, sa paagikan sa iyang muro. Padago sidang nagapot sa iya, kaya nagtano si Jesus dangan nagsabi, An si isay man sa indo na mayong kasaklan, iyo ang enot na gumapo sa iya. Nagduko giraray siya, dangan padagos na nagsurat sa daga. Pagkadagog sa sinabi ni Jesus, saro-sarong naghali ang mga tao puon sa pinakagurang. Mayong nawalat kundi si Jesus asin ang babayi na nasa atubangan niya. Nagtano si Jesus dangan hinapot ang babayi, hain na sinda. Mayong nagkondenar sa imo, mayo ang simbag kan babayi. Sinabihan siya ni Jesus, day takaman kinokondenar, lakaw na, asin day ka na magkasala. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, yaw na kita sa ikalimang Domingo kan Kwaresma. Sa masunod pong Domingo, punakan sa tuyang Semana Santa, no? Sa pagselebrar niya to kan Palm Sunday. Sa puntong ini, kan sa tuyang pagbaklay, igwang magayon asin importante na pinapagirumdom sa satuya. Kung kanakaaging Domingo, kung matatandaan po nindo, pinagtawan tang linaw, asin man pagurup-hurup, so istorya kan suwail na aki, asin so sa iyang mapagpatawad na ama. Ngunya naman na an sa tuyang pagatid-atidan, iyo an sarong tagpo sa buhay ni Kristo, kan sa iyang pinatawad subabayi na nadakop na nakikidurog sa bako niyang agom. Magayon ning istorya na ini, pinapamidbid sa tuya so mga karakter kan istorya. So mga lalaki na iraon duman na nagpalibot kay Jesucristo manta siya nagtutukdo na may daradarang babayi, iyo so mga Pariseo, so mga paratukdo kan tugon. Sinda so mga religious leaders kan banwaang Hudiyo, mga edukado ini,
mga miridbid, mga pinagtitingala kan komunidad. Pinaguhuna na sinda mga matatali, asin man sa paghiling kan mga tao, mga banal. Kunigwa siguro na maghapot tungkol sa tugon na tinao ni Moises, ining mga lalaking ini, ining grupo na ini, an may simbag. Pero maski na nga ni relihiyoso sinda, bako sinda maki-Diyos. Asin ang intensyon ninda, kanal daw na ito, bako marhay. Sa pagpapadagos kan istorya, nadiskubre niya to o madidiskubre niya to na sinda palan, mapabaw-abaw. They were self-confident. They were even arrogant. And they were ruthless. They were clever. They were cunning. They were very calculating, but thoroughly hypocritical. Paano man subabayi, sisay ining babaying ini. Sisay ining babayi na napapatahawan ninda. Day pinagtaram sa satuya. Asin siguro day niya to maaaraman. Daraga baya ining babaying ini o may agum na o engaged? Sa giraray day niya to aram. Pira ang edad niya, nasa 20s, 30s, 40s, 50s, data aram. Sa giraray warang data na available. Basta ang sabi sa Ebanghelyo, nadakop sa akto. Pero paano na nadakop sa akto? Sa giraray bako si kita sigurado, pero aram niya to, nagaribaga igwang sala sa istorya na ini. Anli pa no kan mga Hudiyo, klarado pag-abot sa araw kaining kasaklan. But sabihon, igwa dapat na nakahiling na ginigibo sa akto. Bako sapat na magtaram sana na nahiling mingaya na naglog sinda sa sarong kwarto asin nahiling mi na magkasabay na nagluwas giraray. Kay puhan detalyado, kay puhan syerto. So mga churuchismis sana, o kaya so mga dangog-dangog sana, they pwede iyan akseptaron bilang ebidensya. Kaya papaano na nadakop kan mga lalaki na nakikiapid sa babayi? O, day taaram, day pinagsabi. Kaya mapapahapo talaga kita, hain sa lalaki. Kung nadakop nga ni in the act, hain sa lalaki. Because adultery by definition requires two people. Di man paano pwede na nakadulag sa lalaki, pero sa babayi, iyo sana ang nadakop. Takot in the act nga ni. Pwede pa, sabi kang ibang mga autor, pwede nga ang nangyari, kinahuron sa lalaki, na akiton sa babayi, tanganing madakop kan mga Fariseo asin mga eskriba. Anyaon, asin anyaon na sa hururon, napapadulagon sa lalaki. So sa madaling sabi, day lamang napakilabot so mga yaraon duman ng mga Fariseo asin mga paratukdo kan katugunan, duman sa babayi. Kung setup ang nangyari, naging kausa itong mga Fariseo asin mga eskriba, kandakulao na kasalan na pakikiapid. Di nagkasala man palang sa mga Fariseo asin mga eskriba, tanagkaw sa sinda, kan pagdurog sa bako agom kining babayi. Asin kaya panindang magpagadan nin tawo. Arog sa nakaini, ang pagkadagit asin pagkauyam ninda kay Hesu Kristo. Kung tutuo sana na anhanap ninda, anhanap kay ning mga religious leaders na ini, iyo ang hustisya, dapat kuta na naging patas sinda. Dapat kuta na pati sa lalaki ginuyod maninda sa tahaw kan mga tao. May magayon na explanation sa sarong author. Sabi kan author na ini, according to Leviticus chapter 20 verse 10 and Deuteronomy chapter 22 verse 22, both parties to adultery were to be put to death. So lalaki asin sumabay kay puhan ipagadan.
And those laws were written from a man's standpoint. Yes, the woman was guilty, but the greater guilt lies with the man because he is the responsible spiritual leader in the eyes of the Lord. So mas igwa palan nakasalan su lalaki. Pero aram ta, bako man talaga katanosan asin hustisya an habol kay ni mga Fariseyo asin mga paratukdo kan katugunan. Kundi ang pagpapasupog sa babayi asin pagdakop ninda kay Kristo. Anmuya ninda maraot su reputasyon ni Jesu Kristo sa paagi kan pagbaliktad kan sa iyang tataramon. Kung tataramon pa no kan sa tuyang kagurangnan, na dapat ngayang ipagadan ang babayi, minaluwaso sa iyang pagkarebelde o minaluwas na nagrebelde siya sa Roma. Nyata, tawara man nakapangyarihan ang mga Hudiyo na magpataw nin capital punishment. Kung magtaraman si Jesu Kristo na dapat ipagadan sa babayi, mababalyular niya sulay kandaan natipan. Kaya anuman ang sabihon ni Jesu Kristo, makakaag siya sa alanganin. Checkmate, kumbaga. At least iyo ini supaghona kan mga eskriba asin mga Fariseyo. Pero ano ang ginibo kan sa tuyang kagurangnan? Nagduko siya, sabi ni San Juan, asin nagsurat duman sa daga. Day pinagtaram ko na no an pinagsurat niya. Sabi kan mga author, sumangka sa landaa, kan mga yaraon duman. Day man pinagsabi iyan sa Biblia. Day man pinaliwanag ni Kristo kung ano an isinurat niya. Kaya tinaraman niya sa mga yaon duman, kung sisay an warang kasaklan, iyuang enot na bagapo sa babayi. Dangan nagduko giraray si Jesus, asin nagsurat. Pagkatapos, sabi ni San Juan, saro-saro na nagharali sa mga nag-akusa. Ano an makukuha niya to sa istorya na ini? Enot pinagsasabi ni Kristo na importantehon ang motibo. Sulay na pinagtaon ni Moises sa daan na tipan sa bulod kang Sinai, tinautanganing magkaigwa nin direksyon an sa tuyang buhay. Bako tanganing hilingon an sala kaniba. Gari baga pinagsasabi kan sa tuyang kagurangnan duman sa mga nakapalipot sa babayi, bawo ka mo magpurot kan gapo na ibabarabad nindo sa pagkakasala kan tawong iyan, hilnga muna an sadiri sa salming. Siguraduho na kwalipikado ka mo na ipagadan ang babayi na ini. Make sure that there is no malice. Make sure that there is no trickery or dishonesty. And make sure you are not guilty of the same crime yourself. Para kay Jesus, klarado ang kaso. Bako issue sa babayi, kundi sa mga hipokritong nag-aakusa sa iya. Mas dakol na kasaklan sa mga nag-aakusa kaysa sa duman sa babayi. Ngata, day man pinagnigar kan babayi sa iyang kasaklan, aminado siya na nagkasala siya. Aminado siya na maati siya sa iyang ginibo. Aminado siya na nabalgar niya sutugon kan sa tuyang mahal na Diyos. Pero sa mga eskribas in mga Fariseyo, they sida nag-ako, naigwasid ng kasaklan. Pinagpaparapirit ninda na malinig sinda. Pangadua, pinapahiling ni Jesus kung ano ang siyang gigibuhon sa parakasala na nagbakli. Minsan, digdi sa istorya na ini, napupundo na kita duman sa pagsabi ni Yesu Kristo, o hain na sa mga maga po sa imo, natatapos kita duman. Day tapos duman ang istorya.
Sinabihan niya sa babayi, di ka na magkasala giraray. Pinagtrato ni Kristo sa babayi, nin may pagdigdidad asin pagkaherak. Pinatawad niya sa iyang mangkasalan, asin tinauan niya nin tsansa nin panibagong buhay. Tinauan ni Yesu Kristo nin grasya asin paglaom ining babayi. Kabus man siguro kita, makakaako na araw kita kay ining babayi. Gabos kita tunay asin totoo guilty sa mata kan mahal na Diyos. Gabos kita nagkasala, asin kung sunodun sa nanyato ang hustisya kan mahal na Diyos, gabos kita mapapatawan din padusa na kagadanan. Because ultimately, we are condemned by our conscience. We are condemned by our true moral guilt and often condemned by others. Kung aram sa nakanibang tawan sa tuyang mga kasalan, sigurado ako, mas ikondena kita. Pero sa hiling ko, digdiman niya to mas ma-appreciate ang kagayunan kining marhay na bareta na pinagpepresentar sa tuya ngunya na hapon. Duman mismo pa no sa punto na papadusahan na kita, duman pa no sa punto na ikondenar na kita, minadalagan ang sa tuyang kagurangnan asin pinagsasalba kita. Baka magtaraman ibang tao na kaypuhan na mabayaran ang sa tuyang mga kasalan, iyo tama. Kaypuhan mananggad bayadan asin magdusa kita. Pero nabayadan na. Duman sa krus, sa luwas kan pader kang Jerusalem, kay riba sa duwang makbas, nagadan si Kristo para sa satuyang mga kasalan. Jesus took our pain. Jesus took our shame and our guilt and the heavy load of our sins and was laid fully on Him. Lugod sa Domingong ini, baguan sa tuyang selebrasyon kan Semana Santa, mas mahiling niya to ang importansya kang isineselebrar niya to sa semana na iyan. Lugod day niya to malingawan ang dakulao na pagkaherak asin pagkamuot kang mahal na Diyos sa satuya. Ninhuli tahanda ining Diyos na ini na magsakit. Handa ining Diyos na ini na ipasupog asin magadan para sa nasa satuya. Kita man bilang simbag sa Diyos no nakarahayan na ini, maglakaw lugod, asin daina magkasala giraray. Amen. Matindog puan gabos. Sa tuyang ipahayagan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakabhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. nagsusulsul kan sa tuyang mga kasalan asin pagkukulang, mamibi kita sa Ama, na siring sa babaying nagdurog sa bakong agom, na dinaras sa iya tanganing padusahan, kita man makadangog kan mga tataramon niya, lakaw sa katuninongan, asin dain na magkasala. An sa tuyang simbag sa lampang pagarang, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing angabos na naglilingkod sa simbahan, padagos na magpahiling nin tunay na pagpatawad, asin pakasabot siring ki Jesus. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing day kita basang na maghukom nin kapwa,
kundi siya saton nguunan sa tuyang buhay sa atubang kan Dios. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugan sa mong pamibing. Tanganing ang mga nagagabatan nin pagsakit asin paghadit, makasabot na ang Diyos bakong harayo sa inda. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugan sa mong pamibing. Tanganing ang mga nagehelang, mga gurang, asin mga nagbumundo, makanood sa paarog ni Jesus na makayaan pagsakit na may isog buod asin pagkamuot. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugan sa mong pamibing. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kaugmahan asin katuninongan sa maimbong na hugos kan Diyos. Ipamiibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugan sa mong pamibing. Langit no na Ama, tabangin kami magpatawad sa mga tao nagpapasakit sa mo, magmakulugman kami sa inda, siring kan ginibo ni Jesus sa babaeng nadakop na nagpapasambay, huli man sa nakikristo sa buong kagurangnan. Amen. Ano man nakarahayan, nasa tuyang nagilibo, iyan uli lamang sa Diyos na nag-iboning labos. Magtabang ka man sa kapwa mo, maglimos man sa dukha, gabos yan mayunin kahulugan, kung bakong sa pagkamot. Minarhay kitang gamiton, kan sa tuyang kagurangnan, sa pagbalangibog niya, kan katalingkasanin gabos. Magpamibig ko mga tugang, tanganingan sako asinan sa idong atang makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos na makakamhan, imatea kami, asinan sa imo mga nasasangkuban, na tinukduan sa pagkasabot kan kristyanong pagtubod, magtugot ka, na sinda malinigan, huli kaining sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na rin kasagkoran. Sa pag-ayuno nin hawak, pinupugol man mga bisyo, iniitaas an isip, iwinawaras man kabagsikan, asinan mga premyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iyan mga angeles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga banal na serafines, burunyog asin maugmang nagseselebrar. Aut pamanlugod na ipagbuot mo, na makasanong sa indan sa mga tingog, maludok na nagpapahayag din pagtubod na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit
Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ng tinapay, asin magpasalamat binakini, asin tinao sa siyang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganang mo kagurangan, ipinapangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sagod na ikaw magkatong, sagod na ikaw magkatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan na kapagaygaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pagpanalunan ngaran mo, magdatungan kahapon.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Asihan kapangyarihan, sirimbanan kapurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katoninongan itinato ko sa Indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya patunino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan at kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan at kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan at kinaban. Nawi kami, O Nawi, ikatoninongan. Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kidaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ay kawasan sa dakong banal,
Maluhod po kita para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, sa pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin an kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami da mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos daogon ng karaatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag, sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamarawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, nanhawa kasindugo sa mong pinakinabangan, siya na nabubuhay ang sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pro seminaryo. Ang natipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 36,319 pesos and 75 centavos. Ang naambag niyato sa siring na misa, nagabot man po sa 5,338 pesos and 70 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 9,784 pesos and 30 centavos. Siring man sa Abril 7 sagkod 9, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niyatong giromdomon. Iniimbitaran po kamo na mag-attender kan Parish Lenten Recollection sa Abril 16 pagkatapos kan misang alas 5:30 sa pagkahapon. Ang satuyang Recollection Master, iyo po si Father Siddhartha Bayona Chong, OP. Ang Parish Commission on Social Concerns nag-iimbitar sa satuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA, iyo po ang flagship program para sa mga dukha sa Diocese ng Legazpi. Ang TADA, sarong acronym na anbuot sa bihon, tanganing ang dukha at tamanon, so the poor may be helped. Ang nasabing programa naglalaom na pakusugon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo asin programa, para sa mga nangangaipo, asin man makalikom nin pondo para sa mga ini, lalong-lalo na sa lado kan edukasyon, scholarship, health, medical, dental, asin optical missions, asin man disaster risk reduction. Ang pagtada, saro sa paagi, tanganing makatabang kita sa mas nangangaipo. Sa mga muya na maging parte kan programa na ini, magpalista lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters dyan sa mga tao sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns o sa opisina kan parokya. Ang mga canisters sa tuyang huhulugan ninda imababa sa piso aro-aldaw asin ibabalik sa ika-4 na Domingo kan bulan poon sa Abril 2025. Permigirom dumon ang sinabi ni Hesu Kristo, an anuman na ginibo nindo sa saro, kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo yan sa ko. Marina, asin magtada kita. Mauot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, mga anonymous, saro na nagtaong 1,000 pesos, 5 na nagtaong 500 pesos, sarong 300 pesos,
Sarong 200 pesos. Ventura and Amoncio family, 900 pesos. Rian Saine, 400 pesos. So family, 200 pesos. Salamat po. Diyos maray na hapon sa Indogabos, mga tugang kay Kristo. Diyos maray na hapon po, Father. Ako po si Seminarian Andre Reblando. Hali po ako sa Mater Salutis College Seminary. Salo po akong second year philosophy seminarian. Ngunyan po, yaon kami digdi sa parokya ni San Judas Tadeo, Nyata. Ngunyan po, enot na Domingo kan bulan. An enot na Domingo kan bulan, iyo po ang inaapod na proseminaryo. Ini pong proseminaryo na pigtatarami po, ini po ang ikaduwang kolekta, tabang po sa samuyang mga seminarista asin sa pagsustinir kan sa tuyang tulong seminaryo nin diocese. Igwa po kita ning minor seminary or St. Gregory the Great Seminary sa Panal, Tabaco City. Asin, igwa man po ning college seminary, digdi po sa Mater Salutis College Seminary, CP Daraga. Asin, igwa man po kita ning Theology Formation House sa Naga. Ini po ang St. Gregory Seminary po, igwa na lang po ki 22 na seminarista. Hali po yan sa iba't ibang lugar na ng diocese. Asin sa Mater Salutis Seminary naman po, igwa po kita ning 33. Asin sa Theology, igwa na lang po kita ki 5. Kung mapapansin niya to po, nagdidiit na ang mga naglalaog sa seminaryo. Ini po, sa po ining oportunidad naman na maging sarong pangapudan sa mga jóvenes na lalaki, yaon digdingon yan, baka naman, gusto niyang pumasok sa seminaryo, wala pong late vocation, okay lang po yan. Kaya, ini po na pro-seminaryo, tabang po ini sa muya. Ini po, ang kolekta, napapaduman po ini sa mga seminaryo kan sa tuyang diocese. Gabus man po ini, nagpigigibo kada enot na bulan, ay kada enot na Domingo kan bulan, sa bawat parokya kan diocese kan Legazpi. Kaya po, dakulauno na tabang po ini para sa muya. Sabi nga ni po baga, ang komunidad, na pinaka-importanteng aspekto kan sa muyang buhay sa pagpadi. Asin man, ini po, kamo po, dakulaon na tabang po kamo ngunyan, yaon digdi. Bako lang po sa pinansyal, kundi pati man po sa spiritual. Kayo po ang kaipuhan niya mong mga seminarista, na lugod, ipagpangaji niyo po kami, nagabos kami makapadi. Asin, magdakul pa ang bukasyon sa tuyang diocese. Ngunyan po, kami po, kaibahan ko man po ang ibang mga seminarista digdi, since kami po ang na-assign niya digdi sa St. Jude, iyong nga po ining pigapod na pro-seminaryo. Sa giraray po, salamat asin Diyos ang magbalos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa pagbendisyon. Kagurangnan bendisyon sa imong banwaan na nagahalat sa balaw kan sa imong pagkaherak. Asin warasanan sa idang mauton, hulikan sa imong pasabong, sa indang akuon gikan sa imong kadagyaan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Para sa sarili
Good afternoon po.